Hai, consagat spichen chopper mar branwar Ainmfhocail Fhirinscneacha agus a deacrachtaí teise Ginideach go scioppa. Scríb mise na samplíach agus sin scríb me coppla nóta margheallar na hathra sin ag deir ar fad. Alt an seora bhuair agus teach an ir úl díanaig Carcolor an a bhra mar sin féidir an rialacha ahaint an seo well tá churmuid chuirtear séimhú ar thús chunsan an Ainmfhocail Fhirinscneacha sa Ginideach feicim mé sin an seo chuirtear séimhú ar thús chunsan na hadaíocht sa Ginideach mar ag méid an seo agus an seo ní chuirtear aon athrú ar thús chota an Ainmfhocail Nuaisce na cín Fhirinscneacha ní chuirtear aon athrú ar thús chota an Ainmfhocail Fhirinscneacha sa Ginideach agus ní chuirtear aon athrú ar thús chota na hadaíochta Fhirinscneacha sa Ginideach ach airad níos a rud eile tharla sin ná féach gur athraíodh an chá hadaíocht sin ó gur athraíodh deireadh na hadaíochtaí sin so Gaeilge deireadh na hadaíochtaí den chéad díochleine nó go meisce de chéad díochleine na hadaíochtaí so mór a bhí an agus Gaeilge mé sin chuirs áisteach leis an deireadh a chaidú d'fhág sé sin deireadh Gaeilge ar an Ainmfhocail sin úl bhíonach bhíonn sin ACH agus tá sé sin caiilethe gomann sin ríist ACH buinte gom sin lenach chuir sa Tuiseal Ginideach Anis annach chuide goibh ní bheith sibh faoin mrú sin cinná hadaíochtaí úsáid sa Tuiseal Ginideach má tá an teasta seo gur ar bunagat nó ag mar sin agus má sé ná bí rómhar a bhí seo mar d éigean tú ach sin a réalacha faoin taobhú agus faoi dhearradh an sin freisin. Cearchlár ar bhéin athrú eile le bhfuirteach go seo ní chuirtear aon athrú ar thús chota an Ainmfhocail ceart sa sin an sampla seo alta níor seora ní chuirtear aon athrú ar thús chota na hadaíochta si an ceann seo an ullmhíonaigh sin go bra ambitious tá léon rialacha eile an sin níl fágamén sin é agus se Tá ná níos mó rá faoin na rialacha eile bhaineann leis na Ainmfhocail seo tá sé Ginideach bhí seán an níos faide súm gur cheirg sé sin leat agus sin na bun rialacha na bun Fhirinscneacha baineann leis na Ainmfhocail Fhirinscneacha agus an hadaíochtaí tá sé Ginideach ionintach má bhí sin deascair go maith gus brenn ar bhí seán slán táma